We're gonna skate to one song only. Davao, kita kids, mga chicks, panganda mo da, mga bot me. Biround ko rin yung mga indero. Yo, what's up? Nami karon din sa shop, sa Skills and Bones, Cebu. Sipo. Ara na mana na mi karong March 14, 2014. Manukar ang Urban Dub Power Phones of motherfucking Franco. Sa Blood Production. Nagod. Kulti ba? Diyan, sa mo dia, amigo. Mangarami dia. Sa Davao. Dami Para muda aglingaw. Dahil namin sa Skills and Bones. Sa ara ang among sketch. Sudah basahan yung plan. Basahan din. Ako na siya. Ikaw lilit. Mapalit ang ticket sa Tickets available after the Albertor, ang Green Wolf Suites, Turner Road, ang Port Bunyag Village, Pajada, Mashikabar, Boulevard, Johanna, Power Spoon, Urban Dub. So mauna. Power Spoon, Urban Dub, Franco, ug napay mga featuring local band. Kita kids ta dito ba Blood Clot, Skills and Bones, Chronic Ways. So much love and respect to all the motherfucking Davao. Peace everyone. Magsadya ta, lingaw-lingaw ta ninyo. Yeah.